FC United twoja stara. FC United wygrywa 4-2. Do przerwy było 3-1. Ma tu dużo walki, ale niestety też dużo chaosu. Zmiana. FC United grało przez chwilę w pokarze w osłabieniu, ale wybroniło się. Sędzia przed chwilą zastosował przywielej korzyści. Boczna siatka. Twoja stara nieźle, były ataki pozycyjne, ale niestety piłka krąży zbyt wolno pomiędzy zawodnikami. Za mało ruchu trochę z przodu i FC United raczej nie ma większych trudności z dobrym ustawieniem szybów obronnych. Twoja stara utrzymuje się długo przy piłce, ale z tego raczej nic nie wynika. Próba jakiegoś innego zagrania niż budowania tego pozycyjnego. Niestety widzieliśmy, jak się skończyła. Niedokładne zagranie z autu. I twoja stara znowu będzie budowała te pozycyjne. Fajnie. Klepią piłką, grają. Ale proszę zobaczyć, jak mało ruchu. Mało ruchu z przodu. Jeden zawodnik usiłuje troszeczkę zmienić pozycję, ale potem znowu cofuje się i stoi. Nie ma komu podać tak naprawdę. Wszyscy pokryci. Bardzo dobra i uważna gra FC United w obronie. Minuty 20 sekund do końca meczu. Za wolno, za wolno. No, strzał taki troszeczkę rozpaczy. Jest szansa, to czy
Ajajaj. Niedokładne podanie zachodzącego w pole karne. Nic z tego nie wyszło. FC United z szybkim atakiem wychodzi. Nie udało się podać, bo bardzo blokuje i wytworny. Wycofanie spokojnie do bramkarza. Zyskanie kolejnych cennych sekund. Szeroka gra piłką. Pewnie zaraz będzie wycofanie. Już jest. Podanie do przodu. No i 2 na 1. Ach, miał problemy z opanowaniem piłki. Gdyby nie to, byłaby kolejna sytuacja bramkowa dla FC United. Boczna siatka. Minuta do końca spotkania. Przydałoby się zagrać jakoś bardziej indywidualnie. Nie aż tak schematycznie, bo z tych schematów to nic nie wychodzi. Ach, strzał mocno, ale prosto bramkarza. Kolejne ze przyjęcie. Aż niewiarygodne. Przywilej korzyści. Pokazał arbiter. Kolejny przywilej. Strzał. O, niecelny. Stop. Strzał niecelny. 8 sekund do końca. Daleki wyrzut. Bramkarz interweniuje na 7-8 metrze. Strzał broni bramkarz. Koniec spotkania. FC United wygrywa swoją stroną 4-2.